Thank you, Jesus. Ephesians chapter number 4, verse number 11. It was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers, to prepare God's people for works of service. To prepare God's people for work of service. Umsebenzi, the duty of the apostle, a prophet, an evangelist, a pastor, and a teacher. Their job, their mission, their assignment is to equip and prepare abazalwane for the work of ministry. That is my duty as a pastor. I-duty kamvangeli, i-duty ka-prophet, whoever ofakwe kwi-office, kwi-fivefold ministry, or operator to one of these offices, une-duty. Umsebenzi wakhe. It's your job. Akho day off. There is no rest or rest ekhaya ezulwini. Umsebenzi wakho is to equip and prepare abazalwane for the work of ministry. If wena mzalwane njengoba usindisiwe ufuna ukufa, you want to die and go to heaven, I mean, come on, awukazufa wena. If le nto yokufa into sayijoyina ngathi izokwenzeka, wena awukazufa wena. Ungafa njani ngekayiqala ubizo lwakho, i-assignment yakho? Uzawufika phambi kobuso bukaNkulunkulu uphetheni. Uzafika upresente ntoni? What will be your reward xa ufika phambi koThixo uzothi ndathola isalvation? I-purpose kaNkulunkulu ngomuntu, it's not only to receive salvation only. Usindisiwe after usinziwa ngakungekho sezulwini. Suppose bayasindi, if i-purpose kaNkulunkulu was only about us to be saved, then siyabe sibheke ezulwini. Then make suppose ba whoever that received Jesus immediately avela bhubha abheke ezulwini. So the reason we are still alive, singabazalwane, we are the ambassadors of God's kingdom. We represent our king. We represent the kingdom of God. We represent our Father. We are carrying his name. We are carrying his word. We are carrying his glory, his holiness. So that's why ke ngoku umsebenzi wababantu abazi-leaders abafakwe kwi-offices apostolic, prophetic, evangelical, pastoring and teaching, their job is to prepare abazalwane for the work of ministry. Kwi-ministry kabani? Kwi-ministry yakhe umuntu ngamnye. All of us in a calling, all of us umuntu une-ministry ebekwe phezu kwakhe uMngcwele. I'm doing my ministry. As I'm sitting here, I'm doing my ministry. I don't feel like doing it right now, but I do not have a choice. Funeke ngizoba lapha ndenze lo msebenzi because kunabantu I have to equip. So nawe ke lo ndawo ohleli kuyo, nawe lo ndawo ohleli kuyo une calling. Akekho umuntu ongenayo calling, but indlela esibizwe ngayo ayifani nendlela esosetyenziswa ngayo ayifani. That's why nsithi namhlanje I'm here to advise abazalwane as a pastor, as a teacher, as an evangelist, as a prophet, as an apostle. I'm just here to advise abazalwane. Kunezinto ezi2, you can write them down if you can. In fact, azikona i3 ezinto ezizizi, azikona i2, z4, but for now kunezi2 which is very important. Very important into zi2 enzazichaza. Usathana wenze sure ukuthi ebandleni kaNkulunkulu uyazithatha azabikho, especially in our generation. Number 1, ilento kuthiwa yi-discipleship. Naku umuntu ese-Netherlands, uLungi, we welcome you from Netherlands. Ungabi saphuma. We are international. Thank you so much. Keep preaching this gospel nalapho e-Netherlands in the name of Jesus. Oh Nkosi yami. So there are 2 things usathana wenze sure ukuthi ebandleni kaNkulunkulu. Xa ndithi ebandleni, I mean the whole body of Christ. Nento ezi2 usathana afike wazithatha, wazintshontsha and nakuma leaders. Number 1, yi-discipleship.
ayisekho lento ye discipleship ebandleni. Igama elithi disciple xa liphendula kwisixhosa ngabafundi. uJesu babethi xa bembiza the disciple of Jesus, abafundi baka Jesu babethi xa bebiza uJesu bathi teacher bathi mfundisi xa bebiza uJesu. uJesu lonto yayimreminder every day ukuthi une duty to teach, to equip and to prepare abantu for the work of ministry, not just for ubheke ezulwini. Wena izulu solifumene, if umthola uJesu wazilahla izona uphila ngcwele, why ke ngoku ungekho sure uba izulu kuwe into ongena into kuya kwakwezulu into eobvious wena, because umthola uJesu usindisiwe, you are walking in righteousness and holiness. So obvious into yakho nezulu into ongelifamene exhalayo, umane uyigada qha isalvation yakho uthi ndise right na manje usijonga, but into efamba ke uba nefear yayo ke into kubana luthini ubizo lwami, what is my calling, what is my assignment, the purpose of God about my life, the purpose of God about my life. So I'm here tonight to advise kangangoko endinako by the help of the Holy Spirit, and I will allow the Holy Spirit to lead me, because uthetha ngento ezininzi. Iyokuqala ke ndisathi ndayithatha ebandleni yi discipleship. uJesu for 3 years and a half he was doing his ministry. Kwi ministry yakhe wayenabafundi abayi-72 nabafundi abayi-12 nabafundi abayi-3, besides ababantu abayi-72 nabayi-12 and 3 wayene crowd which was following Jesus Christ. There is a difference between a crowd and disciples. A crowd bazalwane. Thank you so much ulindelwa nge testimony. Thank you so much. God bless you for sharing this testimony. A crowd, abantu be crowd are people who follow Jesus for blessings, for miracles, healing, deliverance and wonders only. But xa kuzongena kwiclass ye discipleship babuya umva, abakwazi receive imfundiso, teachings, ama apostolic teachings that will build them, ezoba prepare ukuze bakwazi usetyenziswa nguNkulunkulu. So a crowd ngabantu abazathi ngoba sebuya uJesu enkosi yami bazawusala, because enkonzweni if akwenzeka nga miracle abaye enkonzweni, if kanye kwenziwa deliverance abaye enkonzweni, if ka kwenziwa ama wonders abaye enkonzweni, if ka kuthethwe ngeblessings zonke izinto ezizabenza bafilishe kamnandi kanye kumotivatewe, abazuye enkonzweni bazothi kuyabhora enkonzweni. The reason bethi kuyabhora ayikabi ngabo abafundi, ise crowd ngabantu abasafuna isonka. That's why uJesu ithi iBhayibhile wafeed abantu abayi-5,000 with 5 loaves and 2 fish. Yes, egqibobo endle ithi iBhayibhile baphinde bamlandela uJesu, wathi uJesu anizanga kum kuba nifuna mna, uthi kodwa nize kum kuba nifuna isonka. You have come just because you want bread, because izolo nithola ama miracles. Where there are miracles, wonders and all of these things, there are many followers, but there are few disciples. So uSathana ke ngoku ndifuna siyibambe lento bazalwane. I'll try to be slow and funa uvutha. The minute bazalwane uSathana ethatha i-discipleship, it's a sign that there will be no apostles. Because once yathatha i-discipleship prepare abantu for the work of ministry, that means in future we will have no apostles. Sizoba nabantu abaphethe title ethi apostle, but ibe ingekho anointing confirm office umuntu akuyo. Soba nabantu abaphethe title ethi pastor, but ingekho anointing and grace engqine lalento abayiphatha abazibiza ngayo. Baye kuthiwa ngo evangelist, baye kuthiwa ngo prophet, but mase kuba there is no anointing, there is no grace power engqine lale office umuntu akuyo.
because uSathana wenze sure ukuthi kuthathwe iclass ye discipleship apha abazalwane bahlaliswa phansi babe ngabafundi bafundiswe without basibambe imic sishout sibile sisoma sikhwele phezulu kwezitulo sithatha ibhaki sisijule phasithi phansi Sathana phansi ke sime nje ngayo yonke nje lonto efike siyenza phaya lanti kwenza ufilishe good wena umuntu oshumayelayo but sometimes icheck up abantu abashumayeza ukuthi bayakhula na bayalazi ubizo lwabo bayasazi isizathu sokusindiswa kwabo bayakhula spiritual bayakhula in word bayakhula in wisdom bayakhula kwinto zikamoya njalo njalo you understand ayizuncede oba nisabe ndishumayela nikhwele izitulo endibheka ngapha nangapha ndithi umlilo fire aba bantu kudala basindisiwe bamamkela uJesu bazilahlile inyoka what's the use yoba ndishumayele ngesona abantu sebezilahlile izono if bazilahlile izono baphenduka that is my chance to equip ababantu it's my chance to teach them they omnye ke akazondi understand ke apha because angafundiswe kakuhle uzothi na ke uwile ke ngokusivunga utheni izawuthi what's the use of shumayela ngesono kodwa abantu baphendukile once abantu babangcwele abantu baphenduka balahla inyoka bebekade bethwele mos emvuselelweni simisa intende sithi lahlana inyoka breakana ama altar breakana ama family bloodline cases zonke ezazinto eziyana lahlana ama boyfriend lahlana ama girlfriend bazilahle zonke abantu bakaNkuluNkulu zonke ezo zinto babe right according to ama preachings esiwashare kubo emveni konke ngoku ndiphinde ndibuye ndithi bazalwane inyoka ziyalahlwa apha buthwele lahla lo nyoka you understand lahla lo nyoka buthwele lonto into ethile ethi mase kuba why ndizothi abantu mabalahla inyoka kodwa already sebezilahlile inyoka they have repented ba confess izono now it's my time to disciple them so uSathana wenze sure ukuthi abantu mabadikwe bangayithandi teaching as a result ibandla labantu abamnyama liwesela se-South Africa kuwese KZN nase Eastern Cape uyongena eWestern Cape ayithandwa i-teaching most of the time ba prepare la nto ba hyper xa ushumayela and as a result mina kunabantu abathi xa beshumayela epulpit xa nisondele ecaleni kwakhe sesincokola nje ufumase kuba no man lo muntu bengicima fama umachod but akekho machod lo muntu bengicima fama urooted kwizwi and urooted nakuna kuKristu fumase kuba kunezinto ezinothusayo ngalomuntu bengicinga umachod I was blinded by a gift nokuvutha kwakhe nokunyuka esehla kwakhe athetha ama revelations but xa nimsondela no man kwayena lo muntu noba sebembiza prophet noba sebembiza pastor noba sebembiza apostle noba sebembiza teacher uyibona kodwa lo muntu uyayidinga kwayena i-discipleship so waskeep iclass ye-discipleship most yethu bazalwane azange singene kwi-discipleship apho sihlaliswa phansi sinikezwe ama-teachings ama-apostolic teachings sifundiswe inkosi yami hayi uSathana ufuna bangabikho abapostile bangomso bangabikho abavangeli bangomso bangabikho teacher sigcoba abantu abangekho ready and assign abantu for abangekho ready abangekho anointed by the Holy Spirit abangeka assigned by the Holy Spirit sibanikeza ioffice ezingapha kwamandla abo as a result we are destroying them many people are destroyed by a pulpit it's dangerous ukuma epulpit uthethe nabantu bakaThixo demons will follow you demons will attack you demons will squash you demons will smoke you ngokuma kwakho epulpit ushumayeza abantu bakaThixo njalo there's a lot ichaos eyenzeke kakhulu ebandleni there are many reasons abantu bakhawuleze banikeze ititle bagcotywe it's either omnye zochaza endlela zinegative nazike ezipositive ngesibomo omnye uyayinika ititle ngenxa bakufuna angahambi enkonzweni ufuna akahlale enkonzweni so that angalishiya ibandla ahlale khona omnye ayinikezwa ititle just because kufunwa ungumuntu loaded financially umuntu loaded financially uright njebe financial semnika ititle semnika iposition njalo ukuze angakulingambe kwelibandla because financially lo muntu uright njalo omnye asiyamnika ititle just because of simbona engumuntu one character yokulunga just ulungile by nature
simnika igift, simnika sithi wena ngupastor siyagcoba njalo njalo. So abantu abaninzi babulewe epulpit benikezwa as title. Jonga ke manifuna uhlala kulonto yama title, but ifuna uhlala landa into yokuqala uSathana ayithathe ebandleni kaKristu i discipleship. No matter no matter uvutha kangakanani isiphiwo sakho sikuthanda uvangela, umvangeli before abe ngumvangeli makaqala abe ngumfundi, abe disciple. Before abe ngumpostile iqala ube disciple, umfundi uhlale phansi ufundiswe, wakhiwe, because umuntu ongafundiswanga nomuntu ongafundisekanga uyabonakala xa eme epulpit. Ubu dangerous bepulpit will expose you all your weaknesses nezinto lekhisha kuzo. Uyabonakala ukuthi ukuyiphi level spiritual xa ume pulpit. Uyabonakala ukuthi ukuyiphi level when it comes to scripture xa ume pulpit. Uyabonakala ukuthi uyafast okanye awufast na. And yabonakala ne level yakho yo fast. And yabonakala ukuthi uyayazi namazi nomoya ngcwele ukuthi how close you are to the Holy Spirit xa ume pulpit. And uyakwazi basikubamba into kubana do you understand or do you know the voice of the Holy Spirit? Indlebe kamoya ngcwele nayo na. Ukhona umuntu sometimes asishout athi anindiva nina anindiva, sibe siqomba shem asikuva nyani uthini, siyakuva yashumayela uyanyuka usedla but uthini exactly. I message yakho ifuna usithatha apha isisephi na. Kwabavangeli bakudala, I want to be honest, kwabavangeli bakudala and preachers akudala yazi ayengobantu ababevuthana kakhulu benyuka besehla besithini. Know that i wrong lanti i powerful, believe me, powerful lanti uvetse ube hyper qoma ku ngase ngathandaza ngoku njalo njalo. Inamandla kakhulu gift la, it's very powerful gift. But abavangeli bakudala babethetha nje kanje ngami, bayenzi be clear lento abayithetha xa be present i gospel ukuthi exactly what is the gospel, bathini kahle kahle ababantu. Okay, lo Jesu ngubani kaba icace lento ye-evangelism, lento enziwa ngababantu abo. Uyakwazi ushumayela ufumase kuba nguwo enjoy gift but your listeners are not gaining anything. Mase ababahleli phansi esitulweni, they don't gain anything. Bahamba nokuba hyper kwakho nokuhambela kwakho phezulu. Bashaya izandla bonwaba ukuthi inkonzo be powerful. Inkonzo ayizolo be powerful. Ibingani bekuthethwa ngantoni inkonzo izolo? Bekuthethwa ngantoni nene? Bekuthethwa ngantoni ngabe bekuthethwa nge, I mean come on. You just said I service ayizolo was powerful. Xa sikubuza ba bekuthethwa ngantoni, you don't know. Which means you gained nothing. Uhambele nelafuthe lokuva amandla. Because egqibeleni xa abantu bashumayeza ufuna results. We want results ebantwini. So the purpose of preaching the gospel of Jesus Christ is to equip saints and prepare them for the work of what? Of ministry. Jongani ke bazalwane, there is a difference between umuntu okhuliswe ngokushunyayezwa only nomuntu okhuliswe ngokushunyayezwa efundiswa, hlaliswa phansi, wateachwa, wakhiwa ngeteaching. As a result kunabantu thina esibaziyo se-disappointed kubo, besikade sibazi be-powerful kakhulu bavele bawa. Xa umlandelela lo muntu lona no man zangafundiswe, zangangene kwiclass ye-discipleship, but ngumuntu owavele washunyezwa, wakhuliswa ngentshumayelo. Oko wayishunyezwa eqala ukwamkela uJesu, yaphela 2 years, yaphela 3 years, kuthi wayekade evutha naye shumayela sewile ngoku. Uwe kanjani umuntu ebevutha kangaka? We are so disappointed. The reason ewile akekho rooted kwizwi. Kunama scripture angawazi, nama scripture wazi ngengqondo, yawakrema ngengqondo but akazi into yena. Khona umuntu ombuza iquestion ufumase kuba ku difficult, umuze what is salvation, benzima explain salvation, what is repentance, how to repent, benzima explain into ezinjalo. But lo muntu uyashumayela umbuza ama simple questions, umoya ngcwele uthetha kanjani, how does the Holy Spirit speak? Angaze umuntu akakwazi explain because the reason engakwazi uexplain azange ahlale phansi eclassini afundiswe. So uSathane uyithathile discipleship ebandleni. That's why ku chaos enje abazalwana ba controleki na ku social media ba poster noba intoni, bathetha noba intoni. Iziqona abanye abantu nyani sabangene ku discipleship, uzobona umuntu ku estradweni uphethe izpeaker uyavangela uyoshumayela ngezishumi. I mean come on, yoshumayela ngezishumi estradweni. Yoshumayela ngomnikelo estradweni. It does not make sense. It does not make sense.
uyoma estradweni uyothuka abefundisi abanje la I mean abantu baba lost ba naku umuntu eshayi on goal thina si expecte umuntu ozothi come all of you who are weary I'm going to give you rest nonke nini enibulalo komthwalo thina xa sibheke estradweni siyo represent uChrist siyoveza igospel igood news igama elithi gospel means good news indaba ezimnandi abantu aba depressed abantu abangalala ebusuku abantu abahlutshwa imimoya ba expect igood news not indaba zasebandleni not indaba zobumfundisi balala nabantu not intontoni abafuni ezo zinto abazalwa abantu abangasiniswanga ba lost ba uthini exactly what are you saying exactly why uzosiphathela indaba yintoni isishumo uzasazelaphi isishumo umuntu angasindiswanga kwalento uyothetha ngomnikelo estradweni it does not make sense it will never make sense it's a sign ukuthi zange ungene kwi discipleship zange ufundiswe kwa njengoba umzekelo bazalwane njengomzekelo mina I'm the student of the word I won't lie bazalwane jonga abanye abantu umzekelo bebesoyika uJesu ukuthi uzobuya nge23 and 24 abantu abangena kwi discipleship bafundiswa bayalazi izwi you will never be shaken the prophecies you will never be shaking ama false prophecies no matter bonakala ngathi right but I prophecies nemfundiso is against the word of God because whatever prophecy efikayo or whatever preaching or teaching esherwa ngabantu siyayihamba so iconfirm through ama scripture ukuthi lento ikhona na ezwini okanye ayikho awukwazi ba ungaphila out of fear ba uJesu uyabuya nge23 and 24 into engekhoyo le because as a student of the word you know ukuthi lithini izwi kaNkulunkulu hallelujah and as a result uSatan uyiachieve into ebefuna uyiachieve ngale 23 and 24 ebefuna ukuyenza ijoke into yokubuya kaJesu ibonakala njengento eyijoke as a result nabazalwane ke ngoku siyajoka ngalonto asibona ukuthi iattack sishaye on goal na joke uJesu nami ndisele na ndishiyekile wena kashiyeki yonke into siyenza ijoke bla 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 uSathana kakade uzobulala ipower ye message ethi uJesu uyabuya uzobulala ipower of the message ne anointing behind the message ethi uJesu uyabuya siyibone njenge joke so that we will not take it serious indaba yobuya kaJesu as a result most of them they don't take it serious indaba yobuya kaJesu because of like 23 and 24 September that was the mission that was the attack to the body of Christ but most abantu did not understand it that's why nami ndingathatha uthetha ngabe ngifuna sifocus ekushumayeleni because I'm the student of the word inesibini uSathana ayithathe ebandleni yokuqala nte discipleship abazalwane bayateachwa bahlaliswe phansi bafundise bakhiwe ba prepare for their calling purpose and ministry negift zabo kuba train kwakhiwe kubuildwe nama gift abekwe apha kubo moyengcwele because all of us nazi gift and sonke sine assignment futhi asifani assignment futhi ayifani calling manidluleke number 2 enye into uSathana enze sho ukuthi ithathiwe ebandleni imfundiso it's a teaching about marriage is to prepare people for marriage leyo nto yathathwa ebandleni kuSathana yabona kunzima ndidlulela ne discipleship zobuyela kuyo esibini marriage that's why sine divorce too much ebandleni most people were never prepared for marriage intombi zange zifundiswe ukuba uba ngumama kanjani izinto ezasenziwa kudala ezo umfana zanga fundiswe lo oyindoda zanga teachwe a prepare for marriage we just get married nje vuke kusenje lithi hayi ndina imali ndiya afford ngihamba ndoyilobola intombi futhi ngithanda lo wapi because umile kanje unje nanje this is my type yebo njemi type lami le hayi ndiyam afford ndiyamthatha ndiyami ndiyekwabo because ndiya afford we don't marry just because we afford even ngomthatha it's a calling ukuthatha so xa sifunda the book of Titus uTito is it Tito Titus yes xa ufunda phaya ithi iBhayibhile otata the elders of the church must prepare brother and teach them about marriage
kufundiswe nama young husbands on how to conduct themselves, baziphatha kanjani njengendoda, because indoda ayiqali ube indoda ngoba ichatile. Indoda ipreparewa before ingene emthatweni. Ibandla bazalwane kusesikolweni. Xa sisebandleni sisesikolweni, kulasi isikolo apho kufundiswa everything. So uyafundiswa njengendoda uziphatha kanjani, your attitude, your character, nendlela your finances, everything, nendlela ophatha inkosikazi uyapreparewa ungekayi even akuwo umtshato. Ufundiswe ngezinto zasemtshatweni, ufundiswa ngamadoda ane experience nayaziyo indaba yomtshato. Nentombi kwelacala ziyatitshwa, ziyakhiwa, ziyenziwa before sithi I am a Proverbs 31 woman. Uyapreparewa so that you will qualify for that scripture. Emvenko ke ngoku uthi ke ngoxa se yayinotice ithi verse, he who finds a wife has found a good thing. Cima isquote right as a scripture. He who finds a wife has found a good thing. Yeah, ndifuna namhlanje kusijonga sa scripture. Akuthiwanga he who found a girl. He who found a girlfriend, a wife. In other words, umntu to chata naye already say wife, because uprepariwe wenziwe, wakhiwa wapreparewa for umyeni wakhe, nomyeni wenziwa waprepare for inkosikazi yakhe. Nawe xa uchata awuchati just to brother, you are marrying a husband. Igama elithi husband means umuntu oyi-head, umuntu ogoverne indlu yakhe, i-household yakhe, nguye oyiphethe, o-understanda ukuthi as a man, umuntu oqala uthandaza apha ndim, umuntu ogqibela apha uthandaza ndim. As a man ndim ozobeka ama-values, ama-family values, ndim ozoba ne-duty to teach my wife, because my firstborn is my wife. Umntana wami oqala ndimzela yinkosikazi yami. It is my duty as a man to teach my wife the ways of God. Bathi kufika abantwana ndibanika imfundiso njalo njalo, ndibanika imfundiso ezivela kum, ndizithatha apha ezimfundiso because ndine altar, ndinendawo yami yokuthandaza. Ndafundiswa ngama elders of the church ukuthi ndibe nendawo yami yokuthandaza. Ndithi xa ndibuye endaweni yami yokuthandaza ndiphethe imfihlelo zasekhaya ezulwini, zonke iproblems zefamily ndiphethe isolution, because umuntu one altar. Hlala phansi nenkosikazi yami sithethe after stay did I solution ilapha nalapha. Kunezinto endibangajonga nkosikazi ingixakile lento le, just give me 21 days. I just need some time with the Holy Spirit. Then for 21 days I'm on prayer and fasting. There's husband man and break late if ndiyasebenza, man and break late for 21 days. I pray a lot. Ndibuza umoya ngcwele ngalento. Xa ndibuya ndiyahla ndiphethe impendulo. Namhlanje uyayinotice into okubana oyena muntu engathi ngumyeni wakho is your pastor. I-problem esemtshatweni yakho funeka isolve ngumfundisi wakho. It's a sign ukuthi abantu zabangene kwi-discipleship. Number 2, zange batitshwe nge-office yomtshato. That's why omnye insindiso yakhe iphela kuchata, omnye utha kuchata iphela insindiso. Omnye wakhiwa basi-student wangena kwi-class e-discipleship, wachata nomuntu ongazange owaskipha zonke ii-class endithetha ngazo. Zikubhedele emtshatweni kube nzima. Bajonga umtshato, it's a blessing bazalwane. Umnandi umtshato, ugood umtshato, powerful umtshato, and umtshato it's a ministry, and umtshato it's a calling. Xa umuntu eza kuwe enkosi yami, yebo sisibaba, noyika kade ba question brother, babuza questions. Why do you want to marry me? Before you say yes, why do you want to marry me? Umbuze serious questions, sensitive questions. Umbuze what is your vision? Umbuze about the vision yakhe, because kubhlungu uthatha nendoda engena vision. Indoda engena vision awusenkingeni. Ndiyamsona ngisebenzisa lamagama because ngikhangela amagama engingawasebenzisa. Ukuyibona inkukhu, a chicken, a headless chicken. Inkukhu eqhawulwe inhloko ibanjani, igqiba indawo yonke. Injalo indoda engena vision, injalo indoda engena inhloko. Inhloko yendoda, the head of a man is Christ. Indoda engena Kristu. Number 2, iphinde ingabi na vision, noba inayo uJesu but there is no vision. Njengoba ndithatha, what is the vision? Ndizoncedisa phi apha? Uphi umsebenzi endize, what is the assignment? Because I have come as a helper, not as a head. And kubuhlungu bazalana uthi ungumuntu wesifazana uyintombi, une bigger vision, uchate nomuntu ongena vision. Uzawuthi uzayisquash vision yakhe iphela ithi tu, because uchate nomuntu ongena vision.
ongazange azinike ixesha to build himself. Ifana noba unayo ivision but uchate nomuntu ongisisi onga understand iduty zakho ukuthi kuthini usubmitter, kuthini bangumncedise helper. Ithetha ukuthini lonto leyo njalo njalo uza kunendlela zakulimitha ngayo. Most of the times man ufilika it will be like you are quenching the Holy Spirit. Yabona ixesha uziminxa nokuzibamba because uchate nomuntu ongazange ngene kwiclass yokuprepare. So andibablame ke abazalwane. Believe me bazalwane, andibablame abazalwane. Number 2, I cannot even blame some of the pastors because of indawo esizalwa kuzo azange singeniswe kwezi class endithetha ngazo. As a result uSatan mthaso ithatha la institution yakwa marriage. Jonga idivorce njani namhlanje. Jonga namhlanje akuthathwa. Akusathathwa namhlanje. Emabandleni inqabile iblessing yomtshado. Ngonyaka fanga ukuthathwa once, ngabe kakhulu iblessing yomtshado because lawa ama institution ashiywa kanjalo. That's why abanye bade bawele kubafana bangasindiswanga intombi. Endaweni bakutshado kuvela ukujolo ibe into edi allowed, then ngenxa ebabefundisi bexakwe ngabazalwane baze bafaka imfundiso ethi at least you must have one girlfriend. I mean come on, like serious. At least one girlfriend, one boyfriend. Xa ndidikile lona ndiphinde ndijonge omnye apha enkonzweni. If bazalwane ku allowed ukujola umuntu osindisweyo, nami kaloku bazalwane mandithole intombi apha ku TikTok. Abantu abangaka nongayitholi intombi abanazi i4. Basithi ku allowed ujola. Sikhona intombi nazi napha ebandleni ngazithola intombi sikhona. Nawo amanye amabandla ngazithola. Mandiphume ngoningene ku Facebook inqenqe komqolo ke ndikhangela intombi pa ku Facebook. Ane kuthiwa allowed ujola. Nawe sisikhangela. Ungabi komuntu ozosinqana because inikiwe authority ngumuntu onikezwe igunya losifundisi ukuthi nazi intombi zikhona. Khetho oyifunayo. I mean come on. Ibhlungu ebazalwane lento yoba singafundiswanga sakhiwa. Zilahlekile ezinto ke. Into yesithathu ephinde uSathana wenza shock ebandleni ukuthi iyathathwa indaba ye finance. So ngena deep kwezinto zonke. Indaba yakwa finance. Yabona indaba yabona xa sithetha ngendaba yakwa finance siphinde sijonga abazalwane. Nkosi yami. May the Lord have mercy. Ichilo nathi ibandla sisikolo abazalwane suppose babatitsho sibe ne classes ebandleni sibe nama sessions apho kutitsha umzalwane osindisweyo kuyiwe eBhayibhelini into bana njengomzalwane osindisweyo how to make money in a godly way, how to manage finances, how to live in God's abundance financially. Mase ba awudinga imali namhlanje xa ubheke ebandleni ibandla liyastrugglisha when it comes to indaba yemali. Li strugglisha kakhulu ibandla financially ngendlela ebhlungu. Ithi umzekelo nami nje manje ngumfundisi kunendawo mina enihalela ufika kuzo, ezinye fama kudala ndafika kuzo but zanda kwazi ufika kuzo. Zana kwazi ufika kuzo because of finances and resources. uSathana jonga, uSathana wenze sure ukuthi abefundisi especially abashumayela right bane power yoba bangambuild umzalwane abe dangerous kwi kingdom of devil. Wenza sure ukuthi they must struggle. Maba strugglishe financially, ba strugglishe bangabi nama resources so that bazawukhathala lapha emzimbeni. Umzekelo mina I'm still young, sekwi early 30s ngokwe age, but uhlobo endidinwa ngala lapha emzimbeni because ngumuntu ohamba distance, ngumuntu osoloko esendleleni, ngumuntu osoloko ehamba. Wenza sure uSathana uthi makangabi na moto because once wanemoto kunendawo ngazokwazi ufika kuzo. Nje kunendawo mina ngondizawuhamba ndiyoshumayela eJohannesburg, zawuhamba ndiyoshumayela eEast London, yebo zindawo ezo endiyazi banzofika kuzo. Kunendawo apha eDurban endingakwazanga ukuyofika kuzo, ndifuna uyofika kuzo because of finances, because of resources. And uSathana wenza sure even sometimes uliteach ibandla because of ama false prophet amosha ibandla. Abantu bazivala indlebe bangafuni ukuva. Kunabantu mina apha eDurban abazonibona sendikwezinye indawo bathi yo
hayibo wonke lapha eDurban hayibo serious mfundisi athi yo zandi ifumane lo chance leyo hayibo uzobuya nini dithi bakhona abazalwane bayakhonza sometimes ngobe khona abazalwane bekhonza but ikhona umqomba I need that kind of gift that kind of anointing endiyibona kulamfundisi because ndiyabona kunezinto ezivele ziprovoke kapha kum so uSathana indaba ama finances wenze sure ukuthi ibandla mali struggleishe kwindaba efinances as a result alifundiswa ibandla yebo omnye uzofika preach against umnikelo omnye ufika ifishumayela kakhulu ngomnikelo omnye kubani odakwazi uhlala phansi ayiteache ngendlela eright lento ngokweBhayibheli according to God's word because singabazalwane we suppose basibe right all of us financially siloyisi demon le poverty idemon elisenza singabi namali suppose bazicall because poverty it's a curse esayithola on the day uAdam esiwe garden of Eden azange siphile sikwazi ukuphila in full abundance of God abufumase basinezinto zonke because uAdam kuthiwa wablesswa ngento yonke after blesswe ngento yonke but uSathane ufika wathatha izikhiya imali ayoka Satan imali ekaThixo and imali yabantwana bakaNkuluNkulu so as a duty abapostile duty abaprofeti abefundisa abavangelo pastor to teach ibandla elisindiswe principles the kingdom of God kwicala kwa finance kwi department yakwa finance njalo no because yabazalwane sonel jonga even abantu be businesses bathatha ama strategies nama principles eBhayibheli to build their businesses jonga ukuthi ba prosper kanjani ngabantu bezwe uSathane yakwazi yabona imfundiso ondizithatha apha suthi mafama emkhathini kwaSathane azithathwa ezimfundiso iyathathwa le teaching uhlalwe phansi ngayo kuthi la nditithwa ngusivungu yayivi powerful kanjani jonga unlock imfihlelo sesijonga ama revelation uzofumana abazalwane abakwazi uzenza ezinto zithathwe izinto uSathane ayozinikeza umbuso wakhe principles azive zifundiswe ebandleni emveni koko azibe ebandleni after ziweba zibiwe ebandleni ibandla listruggleishe oko lalijonga into yobana siye ezulwini thina ngenye imini I'm going to heaven ipurpose kaGod kaNkuluNkulu ayikho kuba wena qha ubheke ezulwini yes ukufuna ezulwini but at the same time the reason you are still alive there is a purpose and the mission uThixo ibeke phezulu kwakho efuneka idiphumelele lenzeke icebo likaThixo ngawe nezinto ngazoze zenzeka until uMangcwele asincede pha ezinto zi3 bazansi very powerful ziyamchitha umuntu osindiswayo umzalano wayo wabethakala kwi discipleship oshayike emchatweni wabethakala kwi stage of preparation nokufundiswa ophuma evangelini because of ama finances okustruggleisha ubethwe apha ezinto zi3 uSathane ubabetha ngazi ibandla in our days lelo kuhlubeka ngakwebandla it's not okay bazalwane ayikho right sisibambe le mose izinto zi3 sizinto ezifama ke siyafundiswa kakhulu ngazo ebandleni anduzufundisa ke bazalwane ngalandi ye discipleship naleya kwa marriage into anduzufundisa ngayo ndicela uchaza eyesine number 4 lena ndiyayiadd nje number 4 yi mentorship grooming and mentoring abazalwane according to their gifts and according to their callings and according to God's purpose. You cannot mentor umuntu ongena revelation ngaye. Abazalwane bakhonzisa uMangcwele ukunika irevelation ngomzalwane ngamnye. Xa ungumfundisi uMangcwele uyathetha kuwe ngabazalwane bonke. Ayithetha apha kuwe because it's your duty to groom them and mentor them. Ubakhulise, ubabhekise phambili. Ngidla ngothi ke mina ke if bekukwazeka if nyani ibandla beli united befama umzalwane usivungu lo if siya struggleisha ukumkhulisa kwibandla awasindiswa kulo siyambona ngalunga ebandleni elithile why singathatha usivungu sinikele ngaye kwelabandla because siyamlibazisa kakwazi badakhula afikelele kwi level efama ufikelela kuzo thina simgcine simbophe kwelibandla if ibandla beli united si understand indaba ekingdom fama simthatha usifungo ndenza umzekelo siyombeka kwibandla lika baba uMahlaba umzekelo
njengoba siyombeka pha, the grace and the anointing and the gift ekuthatha uMahlaba in a power to provoke igift ekusifungo. Because sometimes usifungo ba confused esebandleni qomba indlela endigifted andimboni umuntu ogifted ngohlobo apha ebandleni, and ayikho into endichallenge. And as a result, I've been praying, seeking God, even though ndiwathola ama revelations, but ezinye izinto andikho ngazo because ndandifeedwa into A1 every day. Kwakuthiwa mandilahla isono, kwakuthiwa mandiphile ngcwele, ndandishunyezwa loo nto. Sometimes but there is more. Xa ndifunda iBhayibhile ndiyakuba there is more, but I need someone ongakwazi uniprovoke andenze ndikhule kule ndawo. So befama if benyani badle beliyonto lithatha isifungo awukhuliswa phaya, ungumnikelo athi xa ebuya isifungo simthatha. Mhlawumbe umzekelo ubaba lo umane siza kule ndawo mina ndisuka kuyo lo apho ndisubmit khona bane communication, the pastors, umfundisi ondizele endisindiswe kuye plus nomfundisi ekunikelwe ngam kuye, kukhona i-communication and unity. Njengoba undithathiwe ndingusifuna unikelwa ngam kwela bandla, ndiyothatha i-anointing ne-grace ne-power yokusebenza kaMoya Ngcwele kwela bandla ndizoyizisa kweli bandla lento engekhoyo kweli bandla. Xa ndibuyela apha after 3 years ndiphaya ndifundiswa khona, nditrainwa khona, ndiseva khona. Xa ndibuyela ngapha, oh dear Lord, xa ndimiswe epulpit ibandla lithola izinto lifaka nakwi-level bekade lingakwazi ufika kuye abazalwane, kuthiwe besikade siyidinga le gift. Oh dear Lord. Wena ke izintshumayelo mina zivamile undichana kabuhlungu enhlizweni, kodwa intshumayelo xa ndiyithetha ngoba iyanditya. Yazi njengoba ndihleli kwesi situlo kune fasting, uMoya Ngcwele sithi mandizange ndizingene ezinye zazo. Ndandimbuza why umuntu undifastisa kangaka nambo ndodwa Moya Ngcwele kweli bandla. Utheni uthetha kum nge-fasting ezinde kangaka? Sana beva baye be-testify ngoma 14 days. Utheni ngizontyhela ma 14 days? Utheni ngizontyhela ma 10 days? Ndawajonga utheni Moya Ngcwele? Kanti if kwakukhona umfundisi umzekelo enza ukwazi uthetha naye ndithi mfundisi ndinale problem yo uMoya Ngcwele kungenisa kwi-fasting, athi the reason ekungenisa kangaka uMoya Ngcwele ku-fasting is because of your calling. I-calling yakho ikudemand ukuthi faster kakhulu. I-gift ebekwe phezu kwakho uMoya Ngcwele demand ukuthi faster kakhulu. So ndigrunye ndibe ne-understanding yobana that's why uMoya Ngcwele ndiphusha ngakho i-gifting, then benomuntu ozondigruma andiphushe ngolo hlobo, because asifane endlela ebandleni ngokwendlela esegifted ngayo nangokwezinto esiziphathiswe nguNkulunkulu. Andifuna ublame abefundisi. If ngathiwa ndiyablame shem, yabona bazalwane, mna I'm being honest, njengoba ndihleli kwesitulo zange ndamva umfundisi ongutata omdala oshumayela imessage against otata abadala, izinto ezirongo nezingekho right ezenziwa ngodata abadala. Isoloke ngodata abadala abablame abefundisi abatsha nolutsha, kuthiwa lulutsha mosolichitha ibandla, kuthiwa ngabefundisi abatsha abachitha ibandla. I-era ibe kubani? Fathers. It's a sign ukuthi zange bawenza umsebenzi we-discipleship, grooming and mentor abazalwane and build them for the work of ministry. Ngoku umuntu iblame uyishiftela kwi-youth. As a result the youth idikiwe ngoku umuntu uhamba oqalela lakhe ibandla, omnye waphuma wabheka ngapha, omnye kuyilonto nje eningayazi ingazincedakale kanjani, eningazi ukuthi i-body of Christ ngaba united kanjani. That's why ibandla libona ngathi kathi li-weak, ngathi kuyahlekiswa namhlanje ngebandla, kukhona lo pain enjalo. So sinikezwe abantu sisibhekenda abhale ngabapho, o apostle, o prophet, o evangelist, o pastor, teachers, to groom, prepare and equip ama saints for the work of ministry. I-pain endinayo bazalwane nansi, uzawufika uthini wena kuThixo xa kubuzwa eyakhe assignment, fumanise kuba wena zange uyenze, omnye akayazi kwa i-assignment azange wafundisa, omnye akazi noba na ndine-assignment ekufamba ndinayo. Ndave ndamkela uJesu ndibheke enkonzweni, Sunday was good, our service was good on Sunday. Wow, siphume enkonzweni sifoto, sixhoma ifoto. There's nothing wrong ngalonto leyo. There's nothing wrong with the service, it was good. But are you growing spiritually? Do you know your assignment? Do you know your calling? Do you know your gifts?
Umoya Ngcwele is the Holy Spirit preparing you for your ministry. Le ndawo kuyo uya prepare uyenziwa. Uyakhiwa according to this scripture. Because ayincede manje abantu ku demand ngowami. Tshintsha bebusweni. Because era nto ndi consent ngayi number. But when ndinayi number it's good ukuthi sibe nayi number, but what about equality? Aba bantu bayi quality. Akhona amabandla abazana akudinga uqalelwa, uqala from leader, iqalwe phansi leader. Xa ithobekile ivume, ithobeke ileader, iqalwe phansi ititshwe, ahlale phansi asuke epulpit. Nebandla leader iqalwe phansi, uqala from the elders, the pastors of the church. Konke ama elder mama ulutsha uyotshe bantaneni, lonke ibandla liqalwe phansi. Yoqala ke basics, uqala echazwe salvation, because funeka kuvele equality ezawuzana quantity, because ne quantity balulekile. Very important indaba ye quantity, but equality comes first. Kwakhiwa abantu abayi quality. Anibethi quantity i-right, mabasindiswa abantu kakhulu bagcwale, but let us build and equip abantu abastrong. Verse number 12. To prepare God's people for works of service, so that the body of Christ may be built up. Yava? So that the body of Christ may be built up. Kwakheka ibandla kaKristu. I am a part in the body of Christ. Now we part kwibody kaKristu. Nangu kumzekelo uPaul uyawenza chapter number 12 1 Corinthians. Xa ichaza ngebody of Christ ukuthi njani. Uthi body of Christ is like umzimba. Jesus is the head, and we as the church, we are the body of Christ. In other words, omnye ingalo, omnye iminwe, omnye ngamehlo, omnye nose, omnye mouth, omnye teeth, omnye heart, omnye chest, omnye stomach, omnye back, omnye ngama ankles, omnye yabo njalo njalo. Ndixele ke wena xa ulimehlo uthi lelo ndifuna uyenza ndedwa, imehlo lingakwazi usuka from Durban to Johannesburg. Can your eye move from where you are and come here where I am? Imehlo, there is nothing elingayenza. Each part in the body should each part in the body should appreciate any part, because noba ndinazi inyawo ndikwazi uhamba, if azikho ingalo zafike ndenze kanjani ukudla ekitchen. If nilambile but awukho umlomo strike uthi I'm not gonna, andizuvula umlomo wami kungena ukudla, amathumba ayakhala, umzimba yakhala ndilambile, but umlomo is on strike. Yabona ubungozi boba sibe divided. Nawe namhlanje kuseyenzeka into yoba njengoba attend aba TikTok, lo nto kufaka engxakini ebandleni lakho, because there is no unity in the body of Christ. Satan was divider, sichanwe lento ye discipleship engekho ebandleni kaNkulunkulu. I so wish we are learning something here. That's my prayer, my wish, that we are learning something here. And bazalwane mina ndiyayazi, I'm gonna say this, uNkulunkulu unikezile igift ye evangelism, wandinikeza kakhulu igift ye teaching, wandinika negift ye intercession. I-intercession andifuna ukuthi igift, funa ukuthi it's part of my calling. Andifuna ukuthi igift because andifanda ndiyibone eBhayibhelini njenge into enjalo. So ke ngoku into yokuqala uJesu mina wandinika owave wandiphushela kuyo before zonke ezinye izinto, wandiphushela kakhulu kwi-intercession. My duty was to pray for my pastor. My duty was to pray for my pastor, was to pray abazalwane xa bemephanga phambili befakaza bethetha izinto ezibahlupha, omnye athi ngihlutshwa ngumyeni, sendibhala phansi moyingcwele, athi moyingcwele nansi enye assignment, you have to pray ngalamntu xa phuma inkonzo. Naqala lapho mina ndithandaza ngabantu, enkonzweni ndandifika early intercessor for i-service ezawuqala ngo5 o'clock. Mna i-sound system sendiyithuthe, ndafike ndayiconnect i-sound system, ndalungisa izitulo, ndasula izitulo, ndachayela enkonzweni kwaba right. Xa ndigqiba ndiyathandaza, xa ndigqiba ndibiza uSunday school. After ndibiza uSunday school bateach ndifundisa uSunday school.
and I was not even trying to be a pastor, and ndangenayo into yoba ndifuna uthatha iposition kamfundisi, but ndandisenza into umoya ongcwele athi mandiyenze nomfundisi endikhuthaza. Sometimes umoya ongcwele ndithi mfundisi, why ndim ndedwa uthatha i-sound system, abanye abantu why bengayithathi i-sound, athi umfundisi yenza lento umoya ongcwele athi yenze. Ndithi ude ndodwa i-sound system ndoyiconnecta, xa kuphuma enkonzweni umuntu uthatha ibhayibhile yakhe ahambe. Lord, God was preparing me. Emveni xa ndiphuma enkonzweni phinde unlock isound ndedwa, ndilashe kwi-troll phinde ndiyiqhube, ndihambe ndoyibeka emission. Xa ndibuye emission abantu bayadla emission, mina ndihamba kuthiwa mbothandaza zobuya udle. Kunabantu efuneka uthandaze ngabo, and I pray for umfundisi, I pray for i-message bifundiswa ngumfundisi ukuthi abazana bayibambe, amademoni angayibi, and I pray for zonke izinto umoya ongcwele azambulayo, and I pray for abantu umoya ongcwele athetha ngabo kum, ethi uyambona la mama nobe engathethi imhlingu yakhe, but there's something I need to pray ngala mama ngento enje, une-challenge enje nenje emtshatweni nakhe, and I will pray after ndigqibile uthandaza bese ndibuyela emission. Xa ndibuye emission ndifike ndidle, bathi abazana kuthi endithanda uhlala wedwa, kuthi endithanda uzikhetha. It's not like ndifuna uzikhetha, but kune voice ethethayo kum ethi ndiyakhumbula sometimes ahleli sibukela i-TV kusemnandi kuyahlekwa, ithethe ivoice ithi go and pray. Ndihambe ndiyothandaza njalo njalo. Emve uthiwe ke ngoku zivaliwe izikolo, thatha abantwana i-teenagers, usebenzisa abantwana bafake esitratweni, shumayisa abantwana, pusha nazi i-teenagers, masiqhela uvangelo Sunday school. Ndithi mfundisi silayishe emotweni sihambe sibheke esitratweni, so wenza i-open air konyanga, so wenza i-open air kwindawo ezininzi. Sometimes ngene ezikliniki nishumayele ezikliniki, shumayele ezibhasini, shumayele ezitraining. Ndingumzalwana, andike nomfundisi, ndingumzalwana, and futhi Nkosi yami andiyingxamelana noyingxamela okuthiwa ngumfundisi, ndisahlala phansi ndifundiswe, nasenkonzweni ndiyalinda kuthiwe yiza ngaphambili uzoshumayela. And ngokushumayela kwabantu bashaya izandla ayindenzi loo nto ndizibone ndingcono kulo mfundisi, because ithi iBhayibhile a student can never be better or above than the teacher. Yebazalwane, abanye benu apha ba-educated andithi njengoba usenza la msebenzi wento oyifundele, if bungafundanga do you think buzokwazi ukuyenza loo nto? Le nto wena omnye i-engineer buzokwazi uyenza loo nto if bungayifundelanga? Kwanyanzeka ukuthi go through ama-classes amaninzi wawuprepare for lo msebenzi wenza we-engineering, lo we-teaching wawuprepare. It is the same nasebandleni. Why ebandleni kungasaprepare abantu? Why bangasenziwa? Abanye bane-higher callings, umuntu adayowa, umuntu adayawe insindiso nayincama insindiso because of akekho umuntu okwazi ubuilda alakhe ibandla oko lalivangelwa, ebandleni kulapho kusebenza abantu batitshwa kakhulu more than ukuvangela. Oko umuntu wayevangelwa since 2010, wayevangelwa since 2010. Omnye wazilahla izono wade waphinde wazenza, wazilahla omnye uqoma hayi ndizilahle zonke, kuninto ndizilahlile yo, nona ndizilahlile baba ke namhlanje noma ndilahle bangakhangela intoni Nkosi yami, ndicinge khona na 6 years kanene ndange nabiswekile ndina 6 years. Andizikhumbuli ihlambululo kame ndihamba ndiye kwi-altar, bawo sixolele phambi izandla into endiyele kwi-altar, sisone kudala saxolelwa, ndantshontsha ushukela ndisemncinci na 6 years ndicinga sona, because omnye umuntu udadini wancamazenzi izono ngaphakathi ebandleni emthanda uJesu, just because ayikho igift ekwazi to equip abazalwane bakhuliswa abazalwane. As a result eSouth Africa, I will be honest bazalwane, umuntu oshumayela ethetha njengami udika kakhulu, uyabhora umuntu oshumayela kanje. And I'm being honest, umuntu oshumayela kanje uyabhora, uyalalisa qobo umuntu. Abanye yenza balela apha nangokanye bayibazela qobo yanozeyisa lo dinga umuntu ozovala unavuthe mna ngoku yabo njalo. Abanye abazi nama principles, ufika njani kwi blessings of God, unlock kanjani ezinye izinto kuze zikhale zezenze ngespeed. How do you grow spiritual? Zinto in prayer you have many questions but awunawo ama answers, but still awufuna imfundiso, awufuna ukwakhiwa. Now umethi sicela ukuthumela ucaps, intoni ucaps? Okay ke bazalwane, sesikepusi
ikhona into endifuna uyithetha ngayo bazalwane ne enye endifuna uthetha ngayo nebazalwane enye ku-East London ndiza ngo-2026 I'll be there East London ndizawuthetha nawo ngicela umuntu ose-East London ose-Joburg angaphumi u-live singekamvali Kanti ngayazi mna ndizikhalimele ezigebe kodwa kumnikela uhlobena ndise-rebuke ngani sithi in the name of Jesus Satan uyaxoka intoni ngole kanti ngayazi like serious into ezininzi andikazazi apha ku-TikTok mina ndiyangena ndishumane ndiphendula abantu phinde ndiphume into ezininzi andifane ndizifunda ndizazi bazenziwa kanjani okay bazalwane ndibhlungu apha enhlizweni yami I need some time on Saturday bazalwane asuziba nayo live Saturday asuziba nayo live on Saturday asuziba nayo live Saturday even on Tuesday there's a possibility yoba singangabi nayo live maybe singakwazi uhlangana on Thursday next week but on Saturday ndiyaxolisa inhliziyo yami yonke sezwana nebazalwane cela ningixolele I understand anizo understand ngicela siphume nezinto beke ndathetha siyibambe lento eziyi4 ntethe ngazo eyokuqala i-discipleship number 2 nazothi i-institution yakwa marriage prepare for marriage number 3 nazothi ama finances kingdom finances asebandleni number 4 nazothi grooming and mentorship ezinto eziyi4 Satan uzithathile ebandleni ezinto eziyi4 uSatan uzithathile ebandleni now apha enhlizweni yami before we close benifuna un-advisor on how to study the word of God how to study Bible benifuna into yokuqala benifuna u-advisor abazalwane mafuma sizibambile ningabhoreke ke into enza nichazela zona zibalekile kakhulu number 1 kufuneke ube you must buy iBible if awukabi namali oyithenga uright usebenzise lo bise phone kodwa it's very important ube nayo iBible umanual number 2 ube ne diary number 3 ube ne pen umuntu onezinto eziyi3 sendimazi ukuthi u serious kakhulu once umzalwana oba nento eziyi3 ndiyamazi ukuthi u serious iBible idiary ipen ndiyamazi ukuthi u serious emveni koko ndifuna sonke all of us including myself nasendiqalile ndifuna sifunde uqala from Matthew sonke nokuqale namhlanje base uqale sosuqhubeka sifunde uMatthew uMark uLuke uJohn and the book of Acts these 5 books apha ku 2025 seluphela unyaka nansi assignment let us study these 5 books take your time sezwana nebazalwane don't put yourself under pressure take your time study these 5 books take your time study with understanding the Holy Spirit is going to help you has basi studisha ezincwadi ndifuna ubambe le advice lo advice ngeBhayibheli namhlanje has basi funda ezincwadi there are 2 books in the Bible you must read every day whether in the morning or before you sleep at least ufunde one chapter mandicho kweyiphi incwadi the book of Psalms and the book of Proverbs these 2 books will help you Proverbs will help you when it comes to wisdom you will grow kwi wisdom na kwi matters of life general or marriage or business or zonke nje into edibese no life nje general you understand that book is going to give you wisdom that book is going to open your mind kunendawo apha engqondweni uSathana umoya ingcolazo ozivula uSathana zivalile zivulwa incwadi yeProverbs that book is the book of wisdom and knowledge and understanding believe me
yes bawufunda ezincwadi eziyi5 sonke sikuMatthew siyafunda sibheka phambili, but sometimes before ulale khawuhambe uye kwiProverbs noba ufunde ndawoni kwiProverbs. Number 2, the book of Psalms. That book is going to challenge you to pray. That book is going to push you with prayer and you'll grow emthandazweni. Yes, to study the book of Psalms. I notice nokubana noba umuntu akasindiswanga but uyayithanda incwadi yePsalms, including myself before I even met Jesus. Ndandithi noba ndihleli etoilet kweminye imizi mose nasekhaya kwakunjalo, kwakukhona iBhayibhile pha etoilet. Njengoba ufumase bawo njengoba uhleli pha uvela incwadi zoyincwadi ziyakubhora azifundeki, but xa ufika kwiPsalms ufumase kubana iyafundeka iPsalms. Do you know why incwadi yePsalms imnandi kangaka and powerful kanjena? It's because uDavid nabanye abantu ekubhalwe ngabo kwincwadi yePsalms, it's because bashare their relationship with the Holy Spirit, i-relationship abenayo noNkulunkulu. That's why imithandazo yabo ne-worship yabo iveka kamnandi. It's because of umoya engcwele ke xa ukufuna nathi sifane noDavid, until athi uNkulunkulu, I have found a man after my own heart, because of indlela omthanda ngayo nobuild engakhona i-relationship onayo ngayo. That's why imnandi incwadi yePsalms. You are related kwizinto uDavid awayekhala ngazo, kwi-challenge awayekhala ngazo. It's the same nakuwe, you go through the same challenges. Yes, you go through the same challenges. So la ncwadi izakunceda to build your relationship with the Holy Spirit and to grow spiritual. Nakwi prayer you'll grow. Uzothi ukwazi umzekelo umuntu ongayifundiyo incwadi yePsalms ubomnotice akakwazi ukwenza umthandazo weworship. Nisakhumbula nifundisa ngomthandazo. Akakwazi ukwenza umthandazo weworship and praise. Uba nemthandazo okhalimela amadimoni kuphela. Eqala ade awugqiba uthandazo oko wayikhalimela uSathane. Wena Satan uyatsha nina amadimoni oko wayisitsho kanjalo. But if you can study that book, I'm telling you, your prayer life will improve. Your relationship with the Holy Spirit will improve. Yes, basi sifunda ke cima pharmacy wabamba lama advice kuleya ncwadi ezimbini. Thank you Jesus. IBhayibhile yakho awu underline yonke indawo. Yayibona le yami ndi underlining. Endawo ndis underline apha kulena yami iBhayibhile into eyandithatha. Awu underline yonke indawo eBhayibheleni. Uanele ndawo yakuthatha mase umoya ngcwele unomyalezo kune message ayithetha nawe kulandawo. Ayibo, amen. Don't stress nobana anikwazi uyibamba amavesi ndiyawaliba lama. Don't stress ngento ezinjalo, uzoyibona. Uzozivula uzibone soyibambile ba kanjani awuzuyazi. You must just pray about it. Moya ngcwele, please help me to remember my scripture, my verses and the books and the names zabantu abaseBhayibheleni njalo njalo. And number 2, you must try to practice lento oyifunde eBhayibheleni and what the Holy Spirit is teaching you. Try to practice. Try to practice. Even if you fail, keep trying. The Holy Spirit will help you. The Holy Spirit will intervene. Depend on Him. Depend on Him. Ndiyadlula ke kuleyo into. Number 2, gama advices land was sharing, then we will close. Kufuneka ube nalento okuthiwa yi-alone time with the Holy Spirit. Alone time with the Holy Spirit. Sometimes xa ndithetha nge-alone time, yes, lixesha lakho lokuthandaza, lixesha lakho for to worship God, lixesha lakho to study iBhayibhile. Sometimes xa ndithetha nge-alone time with the Holy Spirit, awuyanga uyothandaza. You are not going to pray, you are not on fasting, you are not going to do anything. You are refreshing ingqondo, no refresher your spirit. You are not going to pray. Uphume kwi-environment okuyo ubuhlala elokishini njengami, kwi-environment iqala izibhamu ngabantu abanxilileyo, ngabantu abanje. There's a lot of chaos, imiculo emininzi. So sometimes lanti kwenza ude ungabikho sensitive in the spirit. So it's very important sometimes just to kubheke park kwindawo quiet, not that you're tenders, but just to refresh your mind, to refresh your spirit and your heart. Xa ukulandawo, there's something I want to share here. It's very powerful. Ibambe yol. Maybe bonga notice. In the book of Genesis chapter number 2, iti Bible uAdam kwathiwa yole yonke imithi emihle, you can eat from the tree of life.
Izothi iBhayibheli xa iphinde ithetha ithi kwadalwa nemithi, the trees that were beautiful for eyes. Kunamehlo edalwe kunemithi eyanziwa yaba mihle nguNkulunkulu for ilungiselelo lamehlo. In other words, eyes can eat. Amehlo ayadla. Amehlo akho ayi-agent, athatha yonke into ayibonayo ayizise engqondweni. Imani nepicture ke wena kubona abantu abadakiweyo, ubona abantu abenza zonke into ezirong lo ndawo ohlala kuyo. Kha kuhambe sometimes yobuka inature, yobuka indawo enature, indawo enhle, indawo eright, indawo ezinhle nje as peaceful and quiet. Uzobona izathi xa ubuyela back elokishini, your mind will be refreshed, even your spirit. Ube ukhanga uthandaze but udinga environment enje ya. Sometimes umuntu osemakhaya kuphume nje apha phakathi kwezindlu, uhambe uye pha egroundini kwindawo equiet, just take a walk to refresh your spirit. Ube wedwa, sometimes uncokola nomoya uthi moyingcwele, hayi man kakuthethe nami whatever ufuna uyithethe, konhlekise man, just make me laugh Holy Spirit. I just feel like ngiyahleka. Awusifika ube serious pha, ube serious uthini, you are refreshing ingqondo. Because amehlo akho abona into ezimbi, nendlebe zakho ziva into ezirong emsebenzini kwezinye indawo. You need indawo eziquiet ezinjengezo, you need izinto ezinjalo. Uzobuya phasa uphethe isolution nama answers ezinto ezininzi. The reason sometimes ingathi nawe unama anger issues kodwa usasindisiwe, the reason ingathi nawe usajikeleza endaweni eyi1, awukwazi uyenza into to give the Holy Spirit ixesha lakho wedwa kanye wena uzinike ixesha lakho wedwa. Alone time with the Holy Spirit kwindawo equiet. Umzele endawo enhlala kuya sedazini ukho, ayikho indawo enjalo. Ayikho indawo enjalo equiet kule ndawo enkuyo, and anane emoto bani ngathi ngaya kwindawo ezikude ndiyikhangela. So ke kodwa ke kuyasurviveka. Alone time with the Holy Spirit. Yes, bawusenza lonto nansi enye into endifuna undenzele yona. You must introspect yourself. Uzijonge and to be honest to yourself. Uzibuze into okubana yintoni, why intoni endilekisha kuyo, intoni endistrugglisha kuyo, sesiphi isona esindisokolisayo, sindisokolisa kanjani, uSathane undibetha kanjani. Like uzibuze iquestion, ungazijudge uzibuze ezi question. Uzibuze esisono siyi1 endimane ndisenza, ndixolisile ndahlambula ndiphinde ndisenze. Uzibuze ba eldemon lindibamba kanjani. Uzijonge na kwindawo equiet, uhambe wedwa ungafuna abantu, just wena alone. Kuzinike ichance, uzithande, uzirespect. Uye kulanda ufika uthethe nawe, okay esona sindibetha kanje, and be honest. Oh ndiyasibona sindibetha kanje esona. Uye kusaba uzijaja, uye kusaba usithini, ufeel guilt already, uSathane ufuna lonto, but the reason uphawu yofuna impendulo, yofuna isolution. You'll see, uzobuya ne-answers. Uzijonge, ndibethaka lapha, xa ndiphakathi kwabazalwane ndibanjani, how is my character between abazalwane, how is my character xa ndihle nomyeni nami, xa ndindedwa ndibanjani, how is my character emsebenzini, how is my character esikolweni, how is my character njalo njalo. My attitude, how do I deal with people? Like uzifunde, invest in yourself, build yourself, love yourself, choose yourself. Bachoose bonke abantu wade wachoose noSivungu, ude wazichoose wena. You must also choose yourself, love yourself, be your number one priority when it comes to abantu. Even if you are married, abatshate bayidinga lento. Sometimes you have to choose yourself, build yourself, so that uzokwazi ukuseva nokonelisa your spouse, unkosikazi wakho kanye umyeni akho. Sometimes you need to refresh. After you are refresh, ube right nasemtshatweni xa nixabe, nisoloko nixabana, ihlele endlelo eyi1, khona inoise too much, kake niphume kwale ndawo nikuyo, ke nihambe kwindawo equiet, noba nithatha iwalk nihambe nje kwindawo equiet, noba ningabheka epark, noba ningaya kwezindawo niyobuka izilwane, ielephant, if you afford. Ezindawo azikhona expensive kangakho, sengithetha nje abasitshatileyo, just nje uyobuka izilwane, ezazinto zakhonza kwa tourism, buke nje ezazinto, ubuke nature kaThixo, kukhona ukuphila. Kunomzalwane mina endandimane ndimngenisa ifast, uthi ndithethe nabo bonke abefundisi, bonke bathi mandifast, unendifasta ndingena ifasting, uthi ndine problem apha engqondweni yami, kune voice ethi I must blaspheme the Holy Spirit. Uthi ndihlutshwa zezi thoughts in my mind, uthi I always blaspheme the Holy Spirit in my mind, soloko ndithuka umoya ingcwele. Uthi I've been bendithandazela befundisi, nami ndandimthandazela, usoliswa zingcinga.
hey ndabajo nomzalwane le problem yakhe andiyazi then wazothi umoya ingcwele kuye just take a walk with him futhi ungabikho serious le walk just take a walk ningafast sathenga ichips ke dan sahlala eCape Town sathenga ichips ke sahamba saya kwintaba zaseGrabho kweza mountains zaseGrabho bazoyaza abantu bakulacala iGrabho ngama plus sahamba ke sa walk nje phasa thatha iwalk indawo eziquiet ndimbonisa inature ndithi izintaba yabo ndimncokolisa kumnandi sihleka sijoka kuyilonto to a point where laxa nimbone hleke happy onwabile right ndazo ke mina ke ngoku let us pray for your mind that you are delivered dikanthandaza udeliver just because ithatha iwalk sihamba kwindawo eziquiet kwindawo ezi-right because kwa inature kuyijonga nje kukhona ukuphila okwenzeka in your spirit and your mind. Until namhlanje uhlobo apowerful ngalo lamzalwane namhlanje uhlobo powerful ngixishumayela ushumayela nambi shake shumayela nyani lamzalwane setyenzwa nyani kuThixo la problem wena ingade zange abanayo ifaith anayi too much. So kunabantu abanjalo umzekelo even xa sowudila nabantu I hope abakabhoreka abazalwane even so udila nabantu bazalwane kunomzekelo endifuna ukwenza kunomnye usisi semdala she was not even married usiso semdala but kwenzeka wasindiswa but uthe sindisiwe lo siso fumanise kuba une problem ubone masabazalwane ebandleni abafani not bonke abazawufuna kunesiba disown kanye sibanye sibalahle sibagxothe nje bengafani abazalwane ebandleni kwakunomzalwane uyi1 owayehluphe esokolisa ongamameli obonakala ba urongo. Then kune game up umfundisi wayeshumayela then wahamba ke waya kumfundisi xa efika eoffice kamfundisi wathi xa ingena umfundisi wafa sense ukuthi lo muntu uneanger njemene anger too much nama kazunicenga wabe sebuza umfundisi Holy Spirit how should I deal nalo muntu what must I do what must I say wenza lonto xa umfundisi udila nabantu don't just say uyabuza kumoya ingcwele xa ethi what must I say what must I do what are the right words emandu wathethe kulomuntu xa engena ke officeini wafika wahlala eofficeini immediately umoya ingcwele wamvula amehlo spiritual lasisa umzimba wakhe wonke from head to toes the whole body was full of knives sibona knife imela umese full of knives kwindawo yonke emzimbeni umoya ingcwele umvula amehlo xa ebona ezi knives each knife was written a name kwezinye kubhalwe rape kwezinye kubhalwe anger kwezinye kubhalwe disappointment ezinye kubhalwe there were many things ezazibhalwe phaya kwezamela zonke in other words ngumuntu lona owagwazwa kakhulu spiritual ngamazwi words ngamanye amagama njengobona iknife ebhalwe rape which means wayeke wa rage njengobona uanger anger or rejection onke zigcwele umzimba lo wakhe wazothi ke umoya ingcwele in order for you to deal nalo muntu it's a full time job to deal nabantu abanjalo igift yami ke isebenza kakhulu ke kubantu abanjalo nawe traumatized zonke nje. Thank you so much ungazibala zonke ozikhumbula o depression o stress o anxiety o worry o doubt yonke nje into yaziyo that is kind of demon ngalawana ke ama demon ke bazalwa noba umuntu ungambeka isandla sozawe phansi noma ngambeka isandla sozawe phansi kumanifest demon because lawa ama demon adinga umuntu one wisdom no the grace and the anointing yokwazi to deliver abantu ababotshwe ngama demon anje ngake bane picture yomuntu ofakwe imela knife apha ekhanda bhalwe rape xa ubamba la mela ye rape uyikhupha number 1 usayibamba uyakhala akafuna ukulimention igama elithi rape because once wa mention igama elithi rape limkhumbuza on the day she was raped limkhumbuza yonke into eyenzeka on that day xa ulikhupha akusheka inceba a wound njengobona la kukhona la wound then uzobleed njembe bleed after ukwazi uphilisela inceba isele lokuqala kusekho anger kusekho disappointment yabona lo muntu ayi full time job udila nomuntu onjalo umuntu onjalo as a pastor funeka ukwazi ukudila naye nomsondeza udile naye until adabe completely delivered
uncediswa ngumoya oyingcwele. The Holy Spirit will lead you. Sometimes ungangathi umthanda kakhulu yena ebandleni, not that uyamthanda, but i-deliverance yakhe idinga your full attention. Akazi udeliverishwa just ubekwe izandla athandazelwe ayekwe. Kudinga sometimes kuhlalwe naye athi go through i-counseling, athi go through many things. So it is the same nalapha kuwe. Into lena umoya ongcwele zezinye zendlela umoya ongcwele kufanele ukusebenzisa ngazo ezo kwaba bantu bakhona abazali bajonga i-behavior yakhe ayikho normal. Njemi ngekho normal, you pain too much esenhlizweni and uyamthanda uJesu but akasenayo nekhe ngoku. Zonke ezo zinto ezo ke zokwenzeka xa thina sonke sifundisekile sakheka sikwazi udila nabantu. Abanye uphangela nabo, omnye nguteacher ngabantwana abateachayo. Look at their behavior. Umoya ongcwele uthini kuwe uthi how to change their behavior, because these are the pastors, these are the businessmen, businesswomen, abantu basezobuild isizwe, but ijonga ukuthi kunjani esikolweni. So sidinga otisha abafundisekileyo even ngokwe kingdom of God, aba understand the assignment yabo. Bayaphuma abantu esibayi 400 and something. Uthuriyo le ntshumayelo yami iyabhore. Kodwa nabantu bayo. Kodwa nabantu bayo. Nabantu bayo. Into endifuna ukuthetha ngayo, the matters of marriage. Iza kwa marriage. Singene kwa marriage. Just nishare nje ama advice bazalwane. Nishare nje ama advice because anduzubakho nge weekend nobheka phambili. Ndifuna ushare ama advice phakwa marriage. Oh dear Lord. Bese ndichazile ukuthi suppose baphase sa prepare safundiswa kwenza zonke izinto eziyana before singene kwezinto ezi. Even dingekazazi noma nizawuchata. Dingekazazi noma nizawuchata nabani. I was supposed to be prepared early. Number 2, nenkosikazi yami suppose wa prepare engekazazi noba uzochata. Sithi sichata kuchata umuntu understand i-assignment yakhe. Umchato bazalwane. It's a calling. Ukuchata it's a calling. Kuphinde kube worse ukuchata nomfundisi. It's not easy uba mama umfundisi. It's not easy uba mama umfundisi, believe me. Kwizinto zonke ko easy kuzo. Akho easy uba ngumfundisi. Akho easy uba mama umfundisi. And akho easy maintainer umchato. As a pastor, as umama umfundisi. So babini, there are many challenges esihlangana nazo. That's why Satan will always push the agenda of divorce, because he has a divorce in a power to destroy kwa ministry. Abanye baphelwa i-confidence nazinto ezininzi. So umchato uliwa kakhulu. And most abantu siyazifundela ke siyazibhudela ke kuyo yonke lento. Fana nami man, umabhude siya. Mina ndiyazixolela ke bazalwa xa ndenze i-mistake ndiyazixolela ukuthi oh moya ngcwele anoba siyazijaja ngiyayibona ndiyazixolela mwenye. Mina ndabona abantu abazalwane bayakwazi ungaxoleli, usathana angaxoleli. Kodwa not banami ndide ndingazixoleli. Ndithi moya ngcwele bendizama kodwa but ndifailile kuzameni kwami. Bendizama unibona manje bendizama, I was so innocent. So ndiyaxolisa moya ngcwele. Ndiqhamba ndithethe nami ndithi mamela kaloku sifungo, mamela qaphelana, mamela my brother. Sixolele man. Ake ndathetha ke nami ngenthetha ndedwa ndibone incumana sekitchen. Bona umzalwane edlule enjonga uthela umfundisi wancuma yedwa. Kanti ndithetha nami pha ndidila nami amadimoni afikela zondihlasela engqondweni, afuna ndizikondeme, afuna ndizijaje, afuna ndileqe le nto oshumayela. Ndibe ne-anger. I speak to myself, ndithi sixolele. Forgive yourself. Ba right ubuzama wethu. At least une experience ngoku. Next time xa uzama uzokwenza ngcono kunaqala. It's the same na kwi-marriage. Kwi-marriage ifuneka kube ngumuntu willing to learn. Be willing to learn. That's why benisithi ke ngoxa umuntu ongitata ngicela ushumayela ke udingeko against into ezininzi. Umuntu ongitata it's very important ukuthi abe ne vision before a chat. You must know your jonga before ungene emchatweni mama, sisi. Tata, okay manti bhuti sisi. Tata mama. Ndithetha nathi sonke before ungene emchatweni kunento ezi3 efuneka uqala uzazi, zi4 efuneka uqala uzazi before ungene kwi-marriage. Iyokuqala it's your purpose kaThixo ngawe. The purpose of your existence. Therefore uyazi that before ungene emchatweni. Number 2, you must know your calling. Number 3, you must know your ministry, bizo lwakho. Number 4, you must know the gifts uNkulunkulu asibeke phezulu kwempilo yakho. Ezinto zi4 it's very important ukuzazi before ube kanti utheni ungena kuwo umchato, because umchato it's not easy and it's not easy ukuyozifuna
ezinto selusemtchadweni because nomtchado une load yakhona unomthwalo wakhona umtchado nje. So ke ngoko wena ke tata sisoza zonke izinto ezi, your vision must be clear apha kuwe qala kungekafiki nenkosikazi nomuntu ozotshata naye. Your vision must be clear to yourself and you must write it down, your vision. Uyigraph the pants how you gonna achieve this vision, so that xa ifika lo muntu uzotshata naye umchazele uthi the reason ndikuchata, this is one of the reason, this is the purpose uThixo ebhida lo mtshato because of kunalento uThixo afuna siachieve. Wena uzondincedisa njengoba ezondincedisa, anduzuyibulala iministry yakhe, anduzuyibulala igift yakhe, anduzuyibulala icalling yakhe, anduzuyibulala ivision yakhe. Instead zawufike zihlangane zibe into eyi-one kanje, sibe yi-army dangerous and strong. Umtshato nomtshato une purpose ne mission uThixo afuna ukuyiachieve ngabantu ababini abatshadileyo. That's why ke ezi mistakes zingaka nezi divorces singaka sithi go through zone, saskipha la institution yakwa marriage, siqale saphoswa i-discipleship, saphoswa i-institution yakwa marriage abakufunzwa khona about marriage. Zonke into ezafuneka sizazi, even into zakwa finance andizungena deep bazalwane. Nento zakwa finance funeka sikwazi basihlale phansi sithethe ngazo. Yiba ne picture yothatha nomuntu ongena vision. Njengoba engena vision funeka aqale phansi ukukhangela ivision. When you are ready to support, you are ready to help, to be a helper, but lo muntu ozomnceda no vision, akazi kwa i-calling yakhe, akazi lutho ngaye, bangajonga ngoniyabhidana mase imali ikhona. Serious baza kuyi-risk uchata just because unemali, just because you afford. Sichata just because you afford, sichata because of kune purpose, kunento uThixo afuna uachieve ngathi. Sesizala ke wabantwana, umntana komzala umntana ovela umnika igama according to i-revelation. Anti no John wanika igama elivela kuMoya Ngcwele, kwathiwa lo mntana nimnika igama ekuthiwa nguJohn, no Jesu kwathiwa nimnika igama ekuthiwa nguJesus. Thina sihambe sikopa onke amagama esiwavayo, lithini igama lomntwana akho, umntana wegama leni, because liphethe prophecy, igama liphethe purpose yalo mntana enemzalayo. And nomntana enemzalayo funeke niyazi ukuthi ngubani lo, and uThixo waye usinike lo mntana umntana ongumfana, ithini mission yalo mntana, so that nimkhulise nithandaze according to iministry nepurpose kaThixo ngalo mntwana, nibe ngabantu abaunited nabathandanayo. Usathana uyilwa kakhulu iunity kwimarriage. Abantu abatshatileyo bayakwazi ungathethisani the whole day and whole night, ngento engenamsebenzi engaka nje. Usathana ufikile ngento engenamsebenzi engaka the whole day, akekho thetha ipride epha kwa marriage, bangathethisana abantu le uthi cwaka lo akathethi ezininzi ezihlekisa apha kwa marriage. Amen. Mase ba abantu kunzima ukuthi babe united, sana nizolwa iunity abanye for many months. Nawe sitsho for mama uDebbie for many months. Yebo, mase basamthatha ngigcizeni ihleka man, kodwa ayikho into bese besilanda ke bese iqumbela ibintoni kwi marriage. But nengqondo yakho kwa marriage, ebona kwa marriage i-character ibaleke kakhulu, i-character right owayithola ngexesha kwa disciple usakhiwa pha napha, mase i-character yakhe right. Jongani bazalwane, even kwapha kwa marriage jonga, there's something I want to say. Maybe abanye ke they will want to debate, but it's true. A king must marry a queen. A queen must marry a king. A king. Kuno jongani bazana kunamantombazana engamelanga ichato noba ngubani. Kunamantombazana engamelanga chato noba ngubani. Khona amadoda angekho kwi level yokuchata amantombazana athile. Mase kuba wena you are a queen but uchatwe ngumuntu ongeyo king. Xa sithi ongeyo king, inkosi yami, yo the topic ke ndiyayoyika ungena deep kuyo because sonke sizi king, but ukhona umuntu ovela ufumase kuba indlela obuildwe nowenziwe ngayo and the way ingqondo yakho uThixo ayivule ngakhona nange way otrainwe ngakhona uvela uchatwe nomuntu onengqondo esmall, uthi uyiqueen uchate nomuntu ongeyo king. Uzoshayeka, uzawuziva into bana you suffocate kumchato lo okuwo, uziba hey ndiyasuffocate kulo mchato. Mase ba inhloko yalo mchato ngumama, umama utata useyangumama.
so ubuza questions, what is the plan njalo njalo mase avele umuntu angakuphenduli vela thula yazi ipain yasemthathweni ubuze something umuntu angakuphenduli umuntu avela tandazi umuntu avela abe ngathi khanga uthetha into serious ipoints ezibalekile umuntu avela phakama kushiya. That's very painful. Indlela ine pain esika esenzayo. And number 2, not every man should marry any girl. Awuchathi noba ngubani. Yebo, so kunabantu ke kufanele uthi xa uthatha nabo uthatha inkosikazi yakho. Umuntu according to the plan of God ekufamba uthatha naye. Naswake zibalekile ke seminars zakwa marriage kuthethwe ngento zakwa marriage kubuild kuhealishwa imitshato kube mnandi kube happy. Sometimes iadvice enale abantu abachatile babokhe baphume kwakule ndawo bakuyo kwakule environment abakuyo nike niphume nike kwenye indawo nobabini bangabikho nabantwana nijonge ubuthixo umtshato wena kanohilisha na noba nisathethisani noba senijongana nje enanisabone future kulomtshato. Sometimes kangeni iphume kwindawo enikuyo leni hleli kuyo ke niye kwindawo just a quiet noba nike ningabikho the whole week then thatha ibreak no refresh, or sometimes noba nithathe like nivumelane omnye akangabike ningathikliko sendaweni e1 ani separate anilwi ukuthi I need some time alone uthatile, I just need some time to found myself so that nizokwazi useva kulomtshato. Utata mhlamba kahamba bheke endaweni ethile nomama kahamba bheke bangabikho sendaweni a1 bengulobakhe bangafonelani umuntu report nje andifikile endaweni ethile I just need some time noma ndifikile endaweni ethile just umuntu akathandaze njalo njalo ukuthethe ne stranger uthethe ipain yakho ne stranger ke ndiyenze nalo umuntu angandaziyo ke nimxela ipain ndithi sincoko xa ngibona ngathi mnandi incoko ndithi yes there's something I want to share then nimxele yonke ipain yami ndithi I'm a pastor yazi lonto le omnye sometimes akasindiswanga but ngibona uba ningathetha naye ndithi I'm a pastor but I go through many challenges ezinye sometimes andazi ba ningaphuma kanjani akasindiswanga ndithethe nje into ezigeneral ndithethe ngena kwinhlungu yami axegqiba athethe into ezipowerful azithethiswa ngumoya ngcwele engasindiswanga end up esindiswa mase ba lo muntu athethe izinto ezindeliverisha enhlizweni akasindiswanga akandazi nama ndimazi qha ndifuna ukuthetha nje kwistranger. Kwenye game ndake nangena kwi old age home apho ndandiphuma enkonzweni ku Sunday I was so wrong. Naxa ndiphuma apho ndaphuma enkonzweni ndandikhala inyembezi pain in the night was too much. Inkonzo ndangayiphetanga ngendlela eright inkonzo. It was so bad lo nkonzo uhlobe ibanda ngalo. Yayibhlunga kakhulu lo nkonzo uhlobena ndiyiphethe ngandaziva ukuthi umoya ngcwele khandi imkhonzisa kakuhle abantu bakhe. Ndahamba ndandikhala ndafika eThafe ndakhala ajo ndiyaphela uSathane iyathetha. Ndahamba ndangena ndafika ndahlala phansi komthi ndakhala. Kunabantu abadlulayo ndaphinda phakama qhomisa inhloni into endenzayo. Ndabona old age home bese ngena khona. Xa ngena khona fike ndahlala fika ukhona la manesi kapha ancedayo bese nisithi ku plus nesigulana bese ndiye hayi ngumfundisi njalo nje yeza ndikho right man namhlanje inkonzo eniphumeni ngekho right njengoba niphumeni ngekho right nje enkonzweni namhlanje bla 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 ngcola nje general ndithayo nditheni but there's something enhluphe enhlizweni nami you uhloba niphatha ngalo kakhlo old age home bandiphathela into ezimnandi kwaza nesigulana zonke sazohlala lapha sahlala phandle elangeni kwahlalwa sawabaninzi bathetha amazwi positive into ezipowerful abasinzwanga bonke bathinde ezipowerful ezindakhayo bandi treat special andibaza bandazi ndiyaqala ongena old age home emvengoko xa begqiba undenza kanje ndabe sendibonga xa ngigqiba ubonga bandibuza questions about salvation bandibuza questions about Jesus bandibuza many questions ndabaphendula nami sendi happy ke sensiva kamnandi nda end up sithandaza bamkelisa uJesu bonke. I mean come on. Yabonela lizwi lithi okubi nokuhle kusebenziselana kokulungileyo luminisha into ezenjalo wayethu utsala undigqibile ubulela iservice usivungu khange ibe right service kodwa naba abantu wafasinza abantu abaninzi bonke kwi old age home. So yalona sometimes bokuphume kwindawo kuyo sometimes it's because of ama demon environment ade anifunda ade anazi ukuthi nicinga njani plana njani zamantoni. Sometimes ni frustrated kunezinto enifuna uziachieve but anideni iziachieve so zibanga tension in your marriage. Sometimes kake niphume nisuke kule ndawo eni serious kuyo kakhulu nithi xa senifumiyena refresher kwendawo nikuzo ke niphinde nibuye nijonge
nizoyithola isolution, nizoyithola impendulo. Sometimes kwa marriage it's not like jail, you are not in prison. Allowed uthetha nomyeni wakho, allowed uthetha nenkosikazi yakho ucela. Ewe ke akukuthembana because maybe kwake kwaba khona nokucheat, but andifuna ungena kwezinto ezinjalo. Wena ongekachati lona single, xolele mazana noma uphume ngabani lenkonzo, xola wethu manje ndiyakucela. Iphume ngabani, noyiphume sesibathathu. I'm going to speak namhlanje because andiziba live for ixesha elide. Cela uthetha nabantu abangachatanga, especially youth. Ananti ngakenzo ithetha, ngicimbe ezinye izinto senizigenile phaya. Njengoba into nisenizigenile kwena benizichaza ke ba you have to be prepared, taught blah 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 blah. Ndifuna ungena landa most abantu ke ndibone ku social media bakhe bayithethe nje ku social media if isesincokola athi umuntu yo hayi ukuyibonela ba Sunday uba lonely. Komba you hayi inkonzo iphumile ngo12 kanye inkonzo iphumile ngo1 landa then di lonely nayo kwanto okwenza awumiyathi ngeweekend ndiba lonely asikhonzo on Saturday akhondo sibhiziyo so nje mathi lonely kangaka ndihambe ndilinde ubani u1 o'clock sekuphuma inkonzo ndiba lonely. Ndifuna ukuthetha nabazalwana abanjalo ebazalwana ukuyirisk yobusathana ngakubetha until ude uwe. Nansi isolution mongcela ngakunceda ngayo. You have to keep yourself busy. You have to build yourself ungekachati. You have to keep yourself busy, building yourself, investing in yourself. Ayikho iloneliness kumuntu osindisweyo. Ayikho, ichaza ukuthi there is a void apha kuwe yokunga build a relationship nomoya ongcwele. That is your chance to build your relationship. Mr. Leonard uzokubona uzobhala up inamba naku mama esithi ufuna igroup inamba igroup yaseJoburg. So jonga, that is your chance to build your relationship, your salvation. Invest in yourself. Understand? Invest in yourself. Uhambe uvangele ube busy usebenze. If you are not studying the word of God, you are praying. If you are not on prayer, you are on fasting. If you are not on fasting, you are meditating ama scripture nemfundiso. If awukhokozo zinto ezo, you are preaching the gospel of Jesus. Keep yourself busy until kude kufika isikhathi sokuthi ngoku ndingachata. Even nomuntu oyindoda nguThixo othi you are ready to get married. Bakhona umiqomba ndichate ndingekafuna uchata, but athi umoya ongcwele wena ndikudinga ukhawuleza uchata and inkosikazi yakho ngubani. Nalo wa uthi wazichata naye already yaxelwa naye ukuthi umyeni wakho ngubani. So you have to keep yourself busy. Isign ukuthi khona ivoid ekhoyo kuwe nakumoya ongcwele. Once kude kufika loneliness uthi uziva lonely. Bantu abasingle abangekachati, keep yourself busy. Kudla ngokuthi abantu abatsha ngabantu bomlilo. Ngabantu bomlilo. That's the truth leyo. Must be busy. So win as many souls as we can to the kingdom of God. Number 5, we must avoid jokes about sacred and holy things of God. Onke ama jokes, we must avoid all jokes ezijoka ngezinto sacred and holy, the kingdom of God. We must avoid jokes ezingazo zonke izinto ifana nento yokuhlekiswa ngobuya kaJesu. Ibi purpose ka Satan siyi generation ethanda uhleka yonke into nezinto efama sihlekisa ngazo. Funa sibe careful na kwi trend, lento etrendayo. Sense spirit. Xa nami nditrendisa lento, nditrendisa ngaphansi kweziphi izizathu. Which kingdom I am promoting? Which king I am representing ngale joke? Bazokuphendula laba babuntu lonke omnye buzi basendawo neDurban. Umuntu lapha eDurban maphendula bazalwane. Jokes, be careful. Do not laugh to any joke. Even sekusiza kumuntu ongasindiswanga ezohlekisa ngoJesu, do not laugh. Don't laugh at your king. Sebehlekisa ngekingdom, don't laugh. There are things nawo bangajonga kodwa umzekelo as prophecies. Unike nako kwakhanya Sivungu, mama Sivungu lo ungamnika inamba yakho nofuna uzokhonza nathi eDurban.
even sele joke umuntu suba kwi environment enjalo kuhlekiswa ngeking yakho kwaSathane bayipunishment eserious umuntu ohleka ijoke kusekuhlekiswa nguSathane kodwa iservant of the devil uthola ipunishment eserious. Don't follow any trend. In that trend akakhulu bokhawuleza uyijoke and look at the spirit behind the trend. Kuthi lento trend akangaka intoni mission yalento trendayo. So kunezinto sometimes kujoke ngomthandazo. Kunomthandazo kwakuthanda ujokwa ngayo utata wayithanda sithi Thixo siyazama ngoba sisohluleka kodwa siyazama. Yebo cabuye wa record kwathathwa la ndawo yabe seyifaka ku social media kwi BEE kumhlobo wenene wafumase ba into yenziwa ijoke yangena ku social media ko Facebook ujokwa nabazalwane bayithatha siyazama uhlekwe bezi trend zakhona zininzi trend bazalwane uzalwane nami ngumuntu okajoke ngumuntu okahleke but I'm very careful andihambe ngithatha yonke into andihambe ngijoka ngayo yonke into andifuni ndijoke into endihlekise ngelantuka ngenkosi yami ifana nabantu abazi comedians igift yobu comedy ihlekise bla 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 hey bakhona umuntu athethe izinto bangajonga lo muntu kwi risk to blaspheme the Holy Spirit umzekelo lanto omnye how Jesu wayejola yabona kune concert ethile kuthi uJesu wayejola noMaria kutheni uMary lo wayekhutshwa amademon ayi7 wayemthanda kangaka uJesu isikhathi esininzi wayesondela kuJesu bla babejola beyijoke enzwa phi ebandleni. That's why ibandla ethi ngekho serious we must be careful bazalwane zezinto endithetha ngazo. Thina we are not allowed to joke ngento yonke. There are things thina sijoka ngazo but zikhona izinto esi careful kuzo. Don't joke about your king. Don't joke about your kingdom. You belong to this kingdom. Your kingdom is not a joke. There's someone who died on the cross for this kingdom. There's someone who died for you on the cross. And you represent a king, not just a king of kings. Umdali wezulu nomhlaba you represent lo muntu in your workplace. If na lena ijoke bana mna ndihambile ndinishile, you should be the one who should correct them. Bavezele ngama false prophet and everything u correct abantu until bade bayibona ukuthi this is not a joke and we are serious thina sibheka phambili. Ngene kwendaba ye family matters we are about to close maybe half past siyavala. Yi last part le ngifuna advice ngayo. Lena yema family matters bazalwane ndifuna uqala ke indaba ye parenting. Abazali parents should know how to parent their kids. Yonke lanto bayifumana pha kwa discipleship apho umuntu afundiswa khona utata ba what is your duty as a father, as a husband, as a man. What is your duty? Umama what is your duty? How to raise kids. Bakhuliswa kanjani abantwana? Ifamily yakho, iduty zenu kwifamily, nithandaza kanjani ngefamily? Zonke ezazinto eziya. Kune family ezayeka kudala uthandaza. Kune family ezayeka kudala uinvesta kuzo. Baze build ebona as ifamily. Ifamily ezazi ukuthi simane singena ifasting as ifamily, simane sithandaza as ifamily. Kune family ezingasenayo ama values nama boundaries na abekiwe for leyo family. Sekuphilwa na kanjani? Umntana uhamba ngexesha afuna uhamba ngala phinda abuye abanye aba report. Mna ekhaya nanikhuliswe kanjalo yalahleka kodwa ndithe xa nisindisiwe ndafundiswa ukuthi xa ubheke endaweni ya phone uya report ndiyahamba ngondibheke shop ndiyahamba ndibheke edolophini. The reason ndingekabuyi ndi late is because of ndibanjwe itraffic. Ndafundiswa ngumntwana sedimdala ndingaka ndatrainwa ndafundiswa ngumntwana nalapha endlini ndiya report ndihamba ndibheke endaweni ethile and wonke umuntu apha ndiyamtrain ukuthi we must report. Nongadabuye ndiyafona ndimfone ndibuze mina ke hayibo uphi hayi sendaweni ethile kutheni ungafoni ureport because thina apha siyoyika. What if wehlelwe into wrong? What if wehlelwe into ezimbi? Even if you are running late you should report so that sizohlala si right njalo njalo. So abazali mababuyele kulanto ofundisa abantwana kuqeqeshwe ifamily. Discipline very noba single parent noba ni chatini nobabini but masingadlaleli kwifamily. Zawushumayela ngezinto ezi zizodwa one by one xa ndiphinde ndibuya one by one zonke izinto because zidinga ixesha. So abazali should be taught on how to parent their kids. And number 2, abazali mabamfundu no to their kids. When you say no, your kids must know no means no. Ungabi no yes nakwindawo ka no
ungabi nonona kwindawo kaYes. Train abantwana bakho. Ithi iBhayibheli ingqeqesha umntana uyikhumbula semdala. Train abantwana because obhida sey-teenager ungasakwazi umcontrol. Kunezinto abazali efuneke noba sele sisebenza ezirongo ezizizono engamelanga bade bazenze naphambi kwabantwana babo, because umntana uyakopa bama qoma umama notata yakwazi ukwenza lento, which means nami ngingakwazi bandiyenze. Kunezinto engamelanga ukuthi uzenze phambi kwabantwana bakho. Can you imagine ujayivela igqomu phambi kwabantwana bakho? Mhla wa repenta kakuhle waphila kakuhle, xa bejayivela igqomu ungasayifuni bazothi mama sayibona apha kuwe wawudla ngodlala igqomu uyijayivela apha endlini. So abazali very important ukuba babe street, babe nothando, bakwazi to educate abantwana babo, babe ne follow up oma emotional support, no trainer nokukhulisa abantwana. So ukukhulisela abantwana ngoteacher esikolweni, so ukukhulisela abantwana ngumfundisi enkonzweni, so ukukhulisela abantwana esistrato. Abantu umfundisi maka ede phezulu kwemfundiso already utata nomama abayifake abantwaneni. Esikolweni maba ede imfundiso already kwi foundation efakwe ngumama notata. Kwaye kwakudala utitsha abantwana. Ngose kuthiwa ngosino Sunday school ntontontonton. Not that is wrong ezo zinto ezinto yamva. Into ezininzi siqala ekhaya imfundiso. So singabazali masibuyele kwizinto ezinjalo. Sike sifaste sonke siyifamily. If utata akakasindiswa, mna nabantwana bami sisindisiwe, make sisindike sifaste sike sithandazele nokusindiswa katata. Train and fundisa abantwana indlela yokurespect abazali nokuthanda abazali. Kune verse efuneka uzibhale phansi uthi bazalwane, ithi iBhayibheli you must respect your parents because abazali bakho banje ngoThixo kuwe. Kune blessing ehamba nayo into respect abazali, ethi iblessing yakhona, ithi blessing yakhona uzophila imihla emide emhlabeni. You will live long if you respect your parents. So can you imagine if you don't respect your parents, which means if uzophila 100 years iyathatha eleqho ungarespect abazali nabantu abadala. Kunonyaka othathwayo uvela umke emhlabeni una 30 years. I mean come on, at the age of 30 years ungekaqali assignment yakho ufe ngenxa yebana uphula iscripture isithi respect your parents. Omnye at the age of 20 years njengokusifa youth kangakungcotywa abantu ngabazali babo babethwa icase ekwelalizwe nakomnye libhala noma faith nakwebhala. Yabo into ezinjalo enendlela yokuthetha abazali ebantwaneni bakho. Yijonga indlela, lalela umoya engcwele sewudila nabantwana bakho ebantwaneni bangabikho umthanda kakhulu kunomnye. Banike attention abantwana bakho ngendlela efanayo, bakhulise ngendlela efanayo, batrain, babone ukuthi apha ekhaya siyathandwa sonke and njengoba sithandwa sonke siphethwe ngendlela efanayo ngumama notata. Siyanastana ne? iBhayibheli ifundisa kakhulu ke bazalwane ngendlela yokukhulisa abantwana. Xa ungumzali masiyozibhala phansi ezo scripture if unabantwana. Noba ukachati if unabantwana, if umntana akho uhlali naye zama ubuild relationship. Sometimes ukumana umfonela thethe naye uinvest into ezithile apha kuye. Thank you so much kuba bonke ababhala ama scripture. Yabona siyi body of Christ nyani nawo abantu bebhala iscripture njalo njalo bengazukwazi uyenza mina lanto. You understand ne? Ndizoya ke ngoku utata makadlala irole yakhe, umama adlala irole yakhe kwapha kwa parenting. Mama mani behlala babini umama notata bathi sifail aphi kwi assignment uThixo asinike yona because sezawuphendula ngabantwana if asibakhulisi ngendlela eright. Abantwana bakho mabaziyele esoneni just because ngaba bakhethe uSathane, kodwa wena uyidlalile irole yakho. Invest so much kubo abantwana bakho. Ndiye ebantwaneni, abantwana Nkosi yami, abantwana umntana ongumfana umoya ongcwele makunika irevelation yokwazi ukukhulisa umntana ongumfana. Umoya ongcwele akunika irevelation yokwazi ukukhulisa umntana oyintombazana. Umntana oyintombazana suppose banika uthando olu too much ngabazali bakhe. Kuwesa utata, a father should love umntana akho idaughter too much to a point where angazivi edinga ude othandwa ngaphandle. Ikona irecording uMakhumza izaba khona ku YouTube, ungawari bazombhala apha ku YouTube sifumaneka kanjani. Sayifaka ku YouTube. Ndicuma le ntshumayelo izoba no part 1 and part 2. So ke ngoko umntana oyintombazana makathandwe kakhulu too much. Athandwe kakhulu too much. Utata mthanda umntana akhe. It does not mean ukuba yiba nayo no, yiba nayo yes, but uthando omnika lona. Makavu ba utata uyandithanda.
ndiyathandwa ngutata, so that xa ifika kweza ages kufika abafana besithi ndiyakuthanda wethu, hayiba usemhle ndiyakuthanda, mase kuba into normal kuyazazi ukuthi ndiyathandwa ngutata, ndiyathandwa nguJesu, and xa ethi lona uyandithanda ndiya understand uchaza ukuthini. Nomama afika afake yakhe irole. Umama ke ustreet kakhulu kuwes ebantwaneni abangamantombazana, kuba nakho kuba street because uyayazi idanger yomntana oyintombazana xa engakhuliswa ngendlela eright. There are chances ukuthi angangenwa abethwe ilento ebethe South Africa ye teenage pregnancy, avela meet at the age of 12 years okanye meet at the age of 15 years. Yabona the reason Satan ba attack ngepregnancy or attack ifuture, so that bathi befika koma age of 30 years umuntu sele ezisola ba impilo yami yaphazamiseka ngokungena kwipregnancy. Yabo omnye zange alithola uthando lukatata nolukamama njalo njalo. That's why ke has the pastors abanye ba reject abalahlwa ngabazali, abanye bakhulanga bengabazi abazali because so kwi family ezi broken. Xa efika umuntu ebandleni simnika uthando lu too much ne care, after simnika uthando lu too much ne care simqale phansi umfundisa, because omnye umuntu una 35 years kodwa oko wayefe at the age of 8 years, waphoxeka at the age of 8 years. Kuna namhlanje akabikho delivered, usa behave njengomntana ona 80 because walimala kakhulu at the age of 8 years. Umzelo mina lo ndalimala kweza age ngisakhula, I was not delivered kwinto ezininzi ndimdala until nathi go through I process ye deliverance yasengqondweni ye memory endikhumbuza past mase banjikeleze endaweni eyi1, have to work my character and khupho anger and khupho disappointment or rejection, so envyo ndize replace ngo love ngo peace njalo njalo until that I made right and I was preparing myself for marriage, so that xa ndimchatile ndingase ndiyichithele inkosikazi yami nobe siza amantombazana enemali enento zonke ebonakala emahle more than my wife, but amehlo ahlale ejonga inkosikazi yami because God prepared me for le assignment. This understand ukuthi ndikwi assignment to love my wife nobunjani nabantu bathini ngaye, but ndiyamthanda, ndikhethe yena phakathi kwabanye, ndifuna yena andibafuna abanye. She's my wife, naye ngapha edlala irole yakhe. So intombi maku invest kakhulu phakuzo, especially uthando. Umama be street a emphasize imfundiso katata ebantwaneni. Lo mntana ongumfana lo ngumfana iyazenzekela ke lento le nje notice, mabathandwe kakhulu. Umfana makabe ne relationship egood notata akhe. The reason namhlanje eprison sigcwele prisoners, abantu abasejele most yabo, if you don't believe me hamba obabuza umuntu oyindoda o dangerous, mbuza irelationship yakhe notata akhe. How's your relationship with your father? Uzabona omnyazi ufuna boyichikimise lo topic, usaqala ungelo topic mase bavuka ianger, uvuka ama memories, ungakulinga uzothetha ngalo nja kum, lo nja zange ngikhulise, lo nja zange ikwazi unisupporta, lo nja abuse umama. That's why bene enge too much because kunezinto ezenziwe phambi kwabo bejongile. Omnye zangakhuliswe ngitata yakhe estratweni babethetha ama curse words pha kwaXhosa kunegama elithanda usetyenziswa ukuthi ungumgqakwe. Yabona amagama njalo ngizi curse words ezo lakhulu ezibamba ukuthi mina ndingwalapha, ndiyintsha, useless, andinatata. Qoba umuntu uhlala yabona njalo into Nkosi yami nami ndiyabhidena amagama ebaleka. So ngizamvela into ethi unyana abe ne relationship kakhulu notata akhe. That's why boy notice umntana ongumfana noba ngakhule ngamazi tata xa semdala uba naye lanto iqomba ndiyafuna ukumazi utatami. Azame ngandlela zo because kune void khona enhlizweni apho kunezinto angakwazi ushare nomama akhe, ngasa ngahlala notata akhe athethe, nalo intombi akwazi ushare notata akhe izinto ezithile ngasa ngashare nomama akhe. So we are failing the next generation. Leyeti generation somehow we are failure. Kodwa ndizothi namhlanje sicela sivuke siphakame for a generation elandela idepende kuthi le generation. If una 30 years usazibona ngathi umncinci umdala at the age of 30 years, sibasazibona njengomntana at the age of 20 years umdala usekomncinci. We have to build the next generation. Makufixwe thina after silungisiwe and build the next generation ezoba right. Abantwana sibafundise ngoma finances, isikole sibathumela kuzo abafundiswa ngefinance. Wena iba ne subject ekhaya apho into ethile uyazi bone subject efinance, ufundisa abantwana ngama finances, ubafundisa nendlela yokwazi ukwenza imali. And awuhlala ubanika imali njalo bafundisa indlela yokwazi uzenzela imali, bafaka kwa business, bafaka into ezithile njalo njalo. Umzelo wami umntana ongumfana ugood kwisport, ugood kwinto zininzi lwagood kuze ndimbonayo, yenhlale nayo ibhola njalo njalo ijoke naye and unayo ingqondo yoba clever, yebo njalo njalo. So ndiya investa kwalapha kuye boma okay unaso iskill
nasi iskill sokuza into zezandla, okay unayo italent yodlala ibhola, okay ugifted, igift yakhe za spiritual into ezithile, ndiyambona ugood ekuhlabela umuntu othanda uhlabelela, okay ugood ekuhlabeleli njalo njalo. So I am building up umuntu umyeni womuntu, njengoba ndibuilda lamntana ongumfana ndimzeleyo, ndiyasazi ba ndibuild umyeni womuntu, ndibuild utata wezizwe, ndibuild umfundisi wabantu, ndibuild umuntu wento ethile njalo njalo. So bazalwane, nabazali bafaila kakhulu. I so wish bekuthiwa sisebandleni andithethe ku social media so that nabane question bakwazi ubuza, sithandaze kakhulu sonke ngezinto. Sichisithatha ezinye izinto asikwazi uzenza, silimitwa i social media, kodwa umoya ongcwele uzosinceda. Bazalwane, bendiniphethele lonto namhlanje. We are closing. Ndicela sihambe ke siyo practice yonke lento. Amboyihlala phansi, I will try by all means ukuthi intshumayelo ya Tuesday bithetha ngeChrist, nge-identity. I'll make sure uba izodingene. Number 2 nale I'll make sure ukuthi iyangena ku YouTube. Wena ongayazi basi ngobani ku YouTube, Pastor Q Sivungu Ministry. Pastor Q Sivungu Ministry. Cela uphinde uyimamele message. God bless you. I love you. Cela uthandaza. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onamandla. Thank you Lord for this message. Thank you Father for your teaching. Nalibandla lakho libuild lulakhile in so many ways namhlanje. Egameni lika Jesu waseNazaretha siyabulela moya ongcwele, qhubekeka libuild lakhe, bandla lakho libe very strong in all spheres of life, makungabi nandawo esilekisha kuyo. Egameni lenkosi uJesu waseNazaretha libambe moya ongcwele ibandla lakho lakhe, isandla sakho phezukwabo bonke abantwana bakho, ndithethe protection, blessing phezukwabo bonke in the mighty name of Jesus. Amen.